Ili nek petas helpon, nek ili volas gin. Vi estas la sola kiu povas helpi min. Ili ne devas fermi la pordon. Ĉu ŝi kantas tiel ofte kiel li? Vi devas atendi ŝin. Vi devas atendi ŝin. Atendi ŝin. Ĉu vi provas aŭskulti lin? Aŭskulti lin. Kie ni komencas? Kie ni komencas? Ĉu li sendas al ŝi? Ĉu li sendas al ŝi ĉokoladon?